Mejuah-juah Moria GBKP, i ja pe kam ringan. Jumpa ka kita guna mbahas bahan PA Morianta tanggal 13 seh 19 bulan April 2025. Tapi sope sibenaken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami kerna kesempaten enda. Iatankenndu denga kami guna mbahasa, jenari banci ka kari kami ngikuti PA Moria i bas runggun kami sekalak-sekalak. Tuhan, sampati dage kami guna ngertiken kai si atendu ipesehndu man kami kerina i bas bahan PA Moria enda. Ngerana dage Kam Bapa, ajari kami, sebab kami mindo i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Moria GBKP, genduari seh paksana kita ngoge bahanta, si buat i bas 1 Korinti 3 ayat 5 seh 9. Bagenda katana, "Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si mpeturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap." Seh jenda bahan ogenta, bengket kita i bas penjelasen teks, sope sibenaken, gelah siidah lebe ras siangka lebe uga kin Korinti enda. Posisi Korinti tepat i bas lajur sempit si menghubungken Atena ras Akaya, bage pe Laut Tengah, arah timur ku barat, ia arus mentasi Korinti. Selain pegendek jarak adi lewat Korinti, i bas sisi si deban, adi erlayar arah Tanjung Matapan ntah pe Malea, e me pelayaren si paling bahaya i Timur Tengah. Lit ungkapen, "Siapa pun yang berlayar mengelilingi Malea akan meninggalkan rumahnya selama-lamanya." Enda me penyebabna maka i bas jamanna Korinti, ntah pe Korintus jadi kota perdagangan si meriah dingen penting. I bas jamanna Korinti jadi salah sada kota perdagangan terbesar, kaya, makmur, padat penduduk, ras erbage-bage bangsa pulung i je. Bagi semalna kota pelabuhan ras perdagangan, selain makmur, kejahatan moral pe merajalela. Paulus erdahin 18 bulan i Korinti guna majekken perpulungen e. Jemaat Korinti la nterem kalak Jahudina, tapi teremen bangsa si labo Jahudi. Terjadi me perpecahen i bas perpulungen Korinti. Janah alu kekelengen ipersingeti Paulus me perpulungen e alu ngataken maka la arusna kam la siangkan. Erkiteken kam kerina ersenina ras erturang. Paulus make kata, "Ersadalah katandu kerina." Seh ia sekata, "Ersadalah ukurndu," ntah pe "erat bersatu," si ipake me katartizo. Adi bahasa Yunanina, kata enda bermakna harmonis bagi paduan suara, ntah pe menyambung tulang yang patah. Katartizo, maka adi enggo penggel tulan bagi ersada ia, turah kang kari si mbaru e, maka tuhu-tuhu ersada. Oke. Paulus ningetken setidakna lit empat kelompok i bas perpulungen Korinti. Perpecahen enda ipake Paulus istilahna skismata, si maknana e me robekan pada sehelai kain. Ma enggo tehndu uga adi robeken pada sehelai kain? Enggo, ia agak lit kang persirang-sirangna kain-kain si lepas-lepas e. I bas jaman si e lit piga-piga tokoh perpulungen si cukup utama, e me Paulus, Kefas, ras Apolos. Pengkota-kotaken i bas perpulungen Korinti, ia memanfaatken gelar tokoh-tokoh e. Gia situhuna perselisihen e labo erkawiten langsung ras tokoh si maksudken e. Alu kata si deban, tokoh-tokoh e, Paulus, Apolos, Kefas, labo ia rubat. Pengikutna me si erbahan pengkota-kotaken e. E maka, ise kin si igelari golongen Paulus? Golongen Paulus umumna e me kalak si labo Jahudi. Sebab Paulus mekatep khotbah kerna kebebasan Kristiani ras pengkeri-kerina Hukum Taurat. Tapi golongen enda salah paham kerna kebebasan si ipeseh Paulus. Jadi Kristen labo ertina merdeka guna ngelakoken dosa, tapi merdeka guna lanai ngelakoken dosa. Pemahamen si e salah ia, adi enggo jadi Kristen, kita enggo bebas, e maka bebas ngelakoken kai pe. Situhuna lang. Ise ka golongen Apolos? Apolos e me sekalak Jahudi Aleksandria nari, ia ahli Kitab Suci ras fasih kal ngerana. I bas jaman si e, Aleksandria e me pusat kegiatan intelektual. Ingan sarjana-sarjana nafsirken Pustaka Si Badia alu ciri alegoris ntah pe cocokologi berdasarkan simbol. Penggemar keanggunan sastra. Pengikutna umumna kalangan sekolah ntah pe intelektual. Man kalangan enda, kekristenan segera berubah jadi semacam filsafat baru. Ise saja dage pengikut Kefas? Kefas e me gelar Jahudi Petrus. Pengikut Kefas e me kelompok si ndukung penerapan agama Jahudi alu payo. Kelompok enda e me perpulungen kesusuren Jahudi, ngagungken Hukum Taurat, tapi meremehken karunia. Ise ka si jadi kelompok Kristus? Si bagi si ikataken Paulus, kemungkinen labo lit kelompok enda i bas perpulungen Korinti si nggelari dirina kelompok Kristus. Tapi enda tambahan komentar i bas Paulus nari. Enda menurut penafsir. Bicara lit pe, enda kemungkinen sada kelompok kecil si labo memihak ku bas telu kelompok sebelumna, tapi nggambarken dirina e me kelompok si payona. Tempa-tempa kelompok enda ngenca si ndalanken perentah Tuhan Jesus. E maka alu kata si deban labo ia milik Kristus, tapi sebalikna Kristus kap milik kalak enda. Jadi maksud Paulus ngataken si e kerina e me, Dibata ngenca si mereken pertumbuhen, ia jine kap si mpeturahsa. Paulus sengaja milih analogi pertanian i jenda gelah murah iangka kalak Korinti ngantusisa. Alu bage nina Paulus, la lit i bas gereja enda si jadi pusat selain Dibata. Teluna tokoh enda labo ia rubat, Paulus, Apolos, Kefas, labo min ia rubat, tapi perpulungen e si erbahan pengkotak-kotaken, si atena ngena me banna jadi gelar kelompokna. Bagi si kataken Paulus, kita enda terjeng si erdahin nangkap ngenca. Tugasta e me nuan, nirami, ngajar, notoken, nampati, nyemangati, ndukung, negu-negu. I babo si e, kerina Dibata jine me si mbangun gereja e. I bas paksa enda sura-sura Paulus ngatakenca maka perpulungen Kristus e me si erdahin Dibata. Ntah pe aron Dibata. Kawan sekerja, bukan lawan sekerja. Perpulungen Korinti radu mujiken pemimpin-pemimpin rohani si nibanggakenna. Tapi Paulus ngoreksi si nibahan perpulungen Korinti. Ikoreksi Paulus nge enda pengkotak-kotaken si ibahan perpulungen e. Sebab salah carana ngergai ras engkelengi pemimpinna. Tuhu keleng atena, tuhu ergaina atena, tapi salah carana. Perpulungen Korinti engkelengi pemimpinna, tapi rela la ia siangkan, rela ia rubati sesama pengikut Kristus, erkiteken beda pemimpin rohanina. Padahal Paulus nekanken maka pemimpin rohani si angkat-angkat perpulungen e me pekerja, hanya pekerja. Ntah pe si ngemo i bas juma nge. Labo ia teluna si mada juma e. Paulus, Kefas, ntah pe Apolos, ia kerina ngemo. E maka la pantas isembah, idewaken, imuliaken. Ia kerina e utusen, suruh-suruhen si ipercayai si mada juma. Juak-juak si la banci nelamatken, tapi aron si terjeng nuan, niram, mupuk ngenca. Si mada juma, Tuhan. Ia me si lit kuasana guna mpeturahsa, si pasti e me ia kerina teluna enda ndai juak-juak Dibata. Enda ia bekerja sama atas nama Allah. Mereka semua bekerja sama. SMS ntah pe sidang Majelis Sinode ilakoken i bas tanggal 23 seh 30 April 2025 enda. Selain bahas kerina laporen moderamen, klasis, usulan runggun-runggun ras tata gerejanta ntah pe GBP, garis besar pelayanan ras si debanna, e maka kenca si e kerina ilakoken me pemilihen anggota moderamen periode 2025-2030 enda. GBKP enda me juma Dibata. Kerina kita aronna, kerina kita si erdahinna, labo lit si terhebaten, kerina lit kelebihenna. Kerina ka lit kekurangenna. Ula erkiteken ngena ateta si A, ngena ateta si metode si B, ngena ateta si C, kedungenna mulihi bagi perpulungen Korinti me GBKP enda. Melala perubatan i jah i je, konflik ras kedungenna, lanai lit kinirsadan arih, lanai situmpak-tumpaken. Lanai lit radu notoken, tapi adu kehebaten. Juma si arusna ipesai, ipupuk, isirami, Ula kari kedungenna enggo terdedeh sinuan-sinuan e erkiteken rubat aron ndai bas jumana. E gia adi nina Paulus lit sinuan, si niram, si mupukisa, kita Moria GBKP kai nge ndia kira-kira si banci sibereken, kai nge ndia kira-kira si banci silakoken, gelah perdalanen SMS GBKP enda erdalan alu mehuli, lancar, aman, janah tep-tep keputusenna kerinana e bagi sura-sura Kristus. Kerina keputusen i bas SMS bagi sura-sura Kristus. Aminna gia kita la jadi peserta SMS si hadir i je. Selain notoken, ula mudah terpancing kerna kai berita si idah kita i bas media sosial. Sebab adi la beluh kita nyaringsa, banci kari kita si lanai siangkan. Padahal si ibegi kita arah sada pihak ngenca. Lenga teh kai sura-surana i balik informasi si ipesehna, ras uga ka nina arah pihak si debanna. Setidakna Moria, ula kita ka Moria GBKP si nagani api i bas juma Dibata ndai. Ula Moria GBKP si ngerondap juma Dibata e. Selebihna, lit usulen panditanta penulis buku PA-nta, nina kai si banci sibereken. Tep-tep Moria, banci pribadi tah pe per sektor, nuratken kontribusina pemerena guna perdalanen SMS GBKP 2025 tanggal 23 seh 30 April. Koordinasi ras pengurus Moria Runggun kita, bage pe pengurus Moria Klasis, guna nehkenca ku panitia SMS. Moria, hanya Tuhan saja yang berdaulat untuk menumbuhkan. Tuhan saja yang punya kendali penuh atas GBKP, dan hanya Tuhan yang bisa jika Dia mau. Seh jenda si banci peseh kami kerna bahan PA Morianta, mbera bahan PA Morianta enda banci nambahi pengangkanta, ras banci ka si-share, sibagiken ka man teman-temanta, ras ngataken bujur adi lit pe atendu i komen, tamandu komentarndu i bas kolom komentar i bas YouTube enda. Mari situtup alu pertoton, ertoto kita. Tuhan Dibata, ngataken bujur kami kerna katandu. Lanai bo ndekah SMS ilakoken Bapa, mindo kami Kam si ngkuasai kerina peserta si jadi utusen arah tep-tep runggun, klasis, i bas SMS enda. Gelah tuhu-tuhu si mehulina si terjadi i bas GBKP enda. Kai pe si terjadi tetap kami tek maka Tuhan si erbahanca, janah kerinana sura-surandu. Ngataken bujur kami kerinana Bapa, i bas gelar Yesus kami ngataken bujur man bandu. Amin. Mejuah-juah senina-senina Moria GBKP, salam sehat.